Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja tutvustan teile ühte õpistsenaariumit 21. sajandi oskuste arendamine, mida ma olen kasutanud siis oma õpilastega inglise keele tunnis juba peaaegu pool aastat ja mille osas on mul tunne, et see on viis, kuidas mina tahan õpetada. Eesmärgiks siis lisaks inglise keelele 21. sajandi oskuste arendamine. Ja ma valisin nendest paljudest oskustest välja enda jaoks viis olulisemat. Koostöö, rühmatöö, ettevõtlikkuse arendamine, et nad ise otsustaksid, mida nad teevad, IKT kasutamine, loovus, millest väga palju räägitakse, ajaplaneerimisoskus, mis on minu enda jaoks väga oluline. Ja siis ma panin veel kolm punkti, sest tegelikult neid 21. sajandi oskuseid on ju veel ja veel. Aga vaatame, kuidas siis see toimub, et õpilased jõuavad klassi. Esimene asi, kui nad tulevad, siis nad vaatavad, kellega nad ühes rühmas on igal esmaspäeval. Rühmade jagamiseks kasutan ma TeamUpi. Enamasti on rühmas 3-4 õpilast ja kui nad on oma rühma ära vaadanud, siis nad valivad endale klassis koha. Kui kohad on leitud, siis edasi tuleb rollide jagamine ja tööplaneerimine. Igal nädalal on uued rühmad ja loomulikult rühmadel ka uued liidrid. Rühmad jagavad omavahel rollid ära, otsustavad, kes mida teevad, millal ja kuidas neid ülesandeid tehakse, esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, mida koolis, mida kodus. Ja ma olen pannud Google Docsi neile üles kõik selle vajaliku info, aga ka printin välja, et nad saavad sinna vajalike märkmeid teha ja tihti nad nende paberite peale kirjutavadki, et kes mille eest vastutab ja mis päeval midagi teha. Plaanid tehtud ja aeg on tööle asuda. Et iga rühm töötab oma tempos ja oma ülesannetega. Õppimiskohta võib valida, võib töötada arvuti taga. IKT on lubatud, ka õpilaste oma seadmed on lubatud ja õpetaja roll on siis vajadusel ringi käia ja nõu anda. Aga näide ka, et milline see ülesanne võib siis olla, et no, näiteks ühel nädalal koosnes see kolmest suuremast ülesandest, kus õpilased pidid katsetama eelmisel nädalal loodud õppemänge ja andma tagasisidet rühmadele, ja siis grammatikas õppima kaudkõnet, selleks nad pidid kõigepealt siis õpikust vaatama, siis erinevaid mänge mängima ja harjutusi tegema, ja siis looma ühe liitreaalsusobjekti USA ajaloo kohta. Ja no ütleme, siin ongi näha, et kuidas see töö tegelikult siis toimub, et on rühmi, kes valivad arvuti mingisuguste asjade tegemiseks, on neid, kes armastavad kõigepealt vihikusse asju kirjutada, väga palju arutletakse oma vahel asju, sellist tundi ei ole, kus on täiesti kõik väga vaikselt ja mitte midagi ainult õpetaja hääl on kuulda, nii et tegemist on sellise väga, väga töise õhkkonnaga. Panin üles ka mõned näited sellest, et missuguseid erinevaid keskkondi me kasutame. Põhitöö käib Edmodos, aga ka Quizlet näiteks sõnade õppimiseks ja palju muud, et jälle võimalikult palju erinevaid asju katsetada. Kuidas aga toimub hindamine ja refleksioon, et tegelikult see ülesannete kontrollimine käib jooksvalt vastavalt sellele, kuidas rühmad valmis saavad, testidajad on kokku lepitud, kindlad kuupäevad ja ka see on kokku lepitud, milles siis hindeid saab, aga hindeid üldiselt ei olegi nii palju vaja panna. Refleksiooni ja tagasiside annavad ka siis õpilased nädala lõpus. No siin on näha näiteks üks rühm on oma ühe ülesandega valmis saanud, nad näitavad mulle neid ja mina võtan tavaliselt siis midagi sealt veel endale ülevaatamiseks ja kontrollimiseks. Väga huvitavad on ka tavaliselt tunni lõpud, et see on niimoodi, et ma pean meelde tuletama, et nüüd on tund läbi ja tuleb ära minna ja siis õpilased tihti ei tahagi minna, et nad ikkagi jätkavad oma tegemisi ja vaatavad siis mida ja kuidas teha. Ja mida te arvate sellest, kui näiteks TeamUp teeb rühmad? See on tegelikult vahepeal päris tüütu näiteks, Ott räägib enda juhtumist.
et see masin, ma ei tea miks, aga ta paneb mind peaaegu alati ühtede ja samade inimestega tiimi. Aga tegelikult on see masin kõige ausam, kuna tema ju ei tea, kes need inimesed on ja tema teeb need suvalised. Arvata sellest, et noh, ülesanded on niimoodi nädalaks ette antud, et noh, et teil on nagu, noh, te peate, saate mingisuguse lehe ja teile nagu ei öelda, et täna teete seda ja homme teete seda. See jällegi nagu arendab sind, et sa pead oskama planeerida ette ja siis kindlasti see on nagu palju parem tegelikult, sest et muidu kui hakata lihtsalt suvaliselt ülesandeid tegema, siis võibolla ei jää näiteks mõne jaoks piisavalt aega ja kindlasti kui on antud ette nagu nädala asjad, siis pead kindlasti ära planeerima ja siis ei jää vist väga ajaga kähe. Kas te tunnete, et te olete nagu aja planeerimise osas arenenud ka või ei ole? On see nüüd parem kui parem? No midagi on kindlasti muutunud, aga ma ei tea, kas niivõrd mingi paremaks on saanud, aga... Ma arvan, et planeerimine ei ole, sa lihtsalt oled ise saanud niimoodi rohkem aimu, et mis asjad sul lähevad kiiremini läbis, mis asjadega sa saab kiiremini hakkama, et näiteks, et sa teed ennem töövihikud ära ja siis sul on nagu enda lihtsalt... Võibolla kas või see arendab natuke sind nagu enda taalises elus, et planeerid mingid trennid ja söögid ja kõik kohtumised ja asjad nagu planeerid paremini ära. Kui koolis õpid, siis on nagu väike kogemus, siis hakkad juba aimu saama, et kuidas see kõik täpselt käib. Ja... Miks te ei taha rolle jagada? No, eks see selgub nagu töökäigus ju, kes niimoodi võtab ohjad enda kätte. Ja... See pärast, et kui nagu, ma ei tea, mulle üldse ei meeldi niimoodi, kui mulle öeldakse, et nüüd mina pean kõige eest vastutama, ja siis kui mulle pandakse siuke ülesanne, mida ma üldse ei, nagu, ei ole üldse minu teema ja siis ma pean selle eest vastutama, siis mulle üldse ei meeldi. Mm-hmm. Ja mõnes mõttes on see natukene halb, mõnes mõttes jällegi hea. Mm-hmm. Te arvate sellise õppimise puhul, kas teie inglise keele oskused on pigem viletsamaks läinud või on samad või et kui palju see nagu sellise... Viletsamaks kindlasti ei ole läinud, et pigem siis paremuse pool ikkagi, et kunas... samaks ka päris ei ole jäänud. Jah, sest sa oled nagu ikkagist, kui mõnikord näiteks nagu lihtsalt õpetaja räägib sulle sellest ja siis sa ei pruugi aru saada, aga see kord sa pead endale, nagu nüüd sa pead endale ise kõik selgeks saama ja siis sa leiad ise mingid seosid nendel asjadel. Ja täpselt see ise õppimine, et seal kui sa tahad midagi selgeks saada, siis sa lähedki ja õpid selle selgeks endale ja ei ole mingit siukest klassis kokkutamist, et nii, et nüüd oleme ühe asja juures, nüüd teise asja juures, et ise omas tempos kõik õpid selgeks ja kõik nagu palju parem. See on teile märksõna. Te ütlete, kuidas see arendab või ei arene, see omadus areneb läbi sellise õppimise, nagu meie õppime. Koostöö. Areneb. Jah, sellepärast, et me teeme rühmatööd ja me õpime erinevad inimesed. See just aitabki, et koostööde palju... Teeme nagu koostööd erinevate inimestega. Et õpime, anname erinevaid ülesandeid ja siis teame, mis on nõrkused plussid. Mm-hmm. Nii, ettevõtlikus, selline algatus või ettevõtlikus? Ettevõtlikus... Ise otsustamine. Just, et... Jaksu küll, jah, sest et oleneb ikkagi ju tiimis, kus sa on töökad ja mitte, siis saad ju rolli üle võtta, kui vaja. Ja sa saad, kui hea on see, et kui tiimis on üks selline inimene, kes on kindel ja ta siis oskab teisi aidata, siis sa aidatki nendel teistel inimestel leida enda see, siis see suund ja see, et nagu aitad neid. IKT kasutamine? Tehnoloogia? Tehnoloogia, no see on... Väga, me kasutame väga palju seda no, kas on midagi, mida te olete uut õppinud, mida te enne üldse ei osanud teha? Päris, siis ei ole, aga... On Word mingisugused sellised programmid. Ja võtaks, et kuisletid esugused. Just arvuti kasutamine mitmekülgselt. Kas selline asja arendab loovust? Meil oleneb ka ülesanded, mida me teeme. Kui meil on näiteks ongi, et midagi vaja joonistada või midagi, mis meil on arvutis vaja teha midagi, siis ongi. Ongi väga hea. Väga üles. Nii, ajaplaneerimisoskus. Seda on väga, kuna jah. Sa oskad arvestada teiste inimestega ajaplaneerimises, et näiteks antakse erinevad ülesanded meile ja siis me peame need sätima ära, millal me teeme seda ja oskadki hinnata kirjaliku töö siis aega, et kui palju ta võtab seda aega.
Aga kui nüüd peaks võtma otsuse vastu, et kas õppida sellisel viisil või õppida nii nagu vanasti, siis mis on teie arvamus? Ma arvan, et sellisel viisil sa arendab ikkagi rohkem. Kui sa tulevikus lähed tööle, siis sa ikka planeerid ka asja samamoodi, nagu me praegu planeerime. Mitte nii nagu meil nagu tavalise kooli järgi. Mm. Et meil on üks inimene, see kogu aeg räägib ja seletab seda, et me lähme ikkagi ise siis vale teele ka edasi. Mm. Suurel on ka aja planeerimine, sa oskad, et näiteks praegu tuleb juba kasuks, et oskad planeerida, millal sa treeni lähed, millal sa startid ja nii edasi, et sa ise võtad juba kätte. Kas niimoodi saaks õppida igas aines? Ma arvan, et päris igas aines saaks, aga ma arvan, et saaks küll võtta näiteks mõne teise. Paljades. Et alati leiab midagi. Aga aitäh, ma sain väga palju häid mõtteid.